So class, namhlanje sofundani ngendese yibamba apho notomato. Good morning class. Hayibo Mineri, bengicinga usejele nje, uphume njani? So class, namhlanje sosolvani le equation. Namhlanje asisolve x, sisolva y. Hayi iphambene le kaka. So class, oyi-1 makeze azosolva lo y. Cela unganibizi Xukumfa. Sizosolva lo y. Mineri uthe nawe uthunyelwe na? Xukumfa right? Akho ngxaki Mineri ngizayisolva. Jonga wena ndiniwe nguwe. Waphinde wapetsula ndibiza utatakho. Uright? Ndithe ngizoyisolva kwedini. Jonga isandixelele andiyontangakho ndimdala kunawe. Phola Mineri ngithe ngizoyisolva. Jonga ndizokwenza 50 years. Ndimdala nakutatakho, ndingangutamkhulu wakho ndithanda. Uright kalo Mineri, yiske ube ngutamkhulu wami kalo yakhe. Usisibhanqa wena kwedini amasolva la y. Based on my calculations, x plus y is equal to 7. If x is equal to 3, then y is Yima. What is x in Xhosa? Ngutatakho. Don't run!